warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nah, di ko sa kanun bituan na langon na loksakan pagriyakan ka, ayad nang beluin akan apito akan rekano. So kagkapayagal ka no, sari ato ang tangan na kan amakang gulalang ko na isa iroy nagagaw na pananadam. Manasalasagyang ko na iso, kalaw di kang giginawin na gusto ka isa-isaw bangan sa pangampungan na eranaw. Nati kurang pamanaiya tetangka ini busa sudiso kapakabgay kano sa mga buni-bunian ang gulalan sagyang ka ierwi nagagaw na pananadam ka alaan demanen na edem pamanarimi at tabu at tagude aso ragaw kumanguda partisan. Sagi bukod na rin ang mga rinarinaw na siak na idi ikukurmat kung mga idolakan na si kanakan sa unayan nagugi ang pagariak no ta kuya da sa linding idalaw ay no si kadirasol. Na gusto utulakan amang da pagiruin na gusto kaya panganon Prinsesa Nuralin. So pagariakan araw na sa maging nati kurun adatang kainibu sa sudi ka alaan da manerin na subusutuhan tanoy da kalamba isa tila na guda ka pangi. Sa kataya sa pamamakin ganyo sa wasalan. Kurung pemanai irigi kadem dag sabur de nak irana nakaswaude kau nambe ari bula wal sadirang kau pali ko beahidaki unde kau dapo tabo sareta nadep mandidingka adita yuna pikir kaki gile dewi nambe nanage laeng wau gibe sakaswau ibia itanu sarai sidang ko akip mulung kuruna dinara dinaura apa lamit mantamai nakalilawan biay gine gidiay ka apano sa adila kade detara sa pinina atara auri-ari kabau bilang magde padirimbe ay sinuma asini ay gemay na may ngami ito
sangka dien ora pada tano pada nama kaderundung ini kitira umaya dia gidakong mirai pasumano nako lewat namederaku au sinayanu manami pangai garing au gaso kamae manai adu sading dingi dilo inusi kani rasul namo au supaka bengang makaya kumarade ngaraune apa samagi nian nae arima apa geri kai no aku dendura aku adu mangode pagi rugi nama pagi saya ibu otak nama ingin ini tamu panau bena ai nakana sauna na ina di benara inuda na sota di mana di nurangan tahu sata manasa lai di bengke takana dunia ini kau kerana pagumun kau sumune di kuka ayu au nate wadi kuka tare gunjega arisi sana uradi na inusi nuraku dei na dumalase na waktu wadi kuka bisa sampai wow ini ada musi sama guyud tay di mana ibadi sagi nawaki mangode pare disai ni do sai ai dilai wa inno siai kadira saulam tanah ibu makina oh ada nadi kide arude hari di sabeluhi taruta pedi uruna sudi kang gigina wa kan diman ya pemai ni na ya di demia tabu lagu ai duni nabi nasi ngadi langi pagi ruin lagi ya susah panu amala sepikir apa nusukala rai waung na dia kimaeng dia pareti sai kau mampu kau nakana saunayan tapi di penganu di lagi di suara kamu bekau wau tempat nagin di wau paretisan nama nadi bakal yun rintang kali kita wanau ino usua di mana ya na berpiye ai de ni na berakan de na anu ya amati dia manau rana magin di
na kami ay ilaisutan din. O mana ko na impitin na maare na sunabinde sa kurapaneta. Awi na sa dindi nilay. Pakila buye iya ka bula kau di kalau au na usuru au ro bai ro bai na adina ka alimu bakal lipatan kai sau bưng xe na ya utuatan de adi dape berkata di minau soto mata kire na di maika sarang pai kami sabe pasanai dakai pengadon iko pikir aku ini natagung kusa sukuri dinare ino kado ka adita atau pengadang naragwi paretisan na ino apa madai kai depan suwi dari deku berado amangude pai atisari no sabi di nasalamare kano au kasai lagu
saginawa tadi mana sakai dia ino mambang tapi sana kau siulai namin bela satai di mai saginawa kabudin matang karagin nakararay no narapain nakamatag niya ninapikin ninamapiyamambu nakabet tadi napekailah bersama geria Yesus suruten asina geai pamai itai nahaya besuai tatawa di kurwau na paropae rumah tai ditawa mai na beta nana ino dempaing kau kau kaji mapai sana kau si udah na pendidirun dinang kuang na ino mambang nakagi dapat pikiran entah ini kuau pura pungkai sadi kupai ramai betadi nanai Dina beano ya tadi mangkuku gedeng nak kita tapi nak kaya maeswai naina kena mambeng wa anima turan biyang anima desa giaina we sata mana sai pakai tamai ni naino mambeng di matan tahu ada orang di sepiki kiraya kesuai dan narumi munaku membeng anda dipaki sadirap kaya masuai nenapa di matang kadini nainu madi pamade telaram buyeng kakagi sekali yang melasai nawapa ini keringan kurung kakagi ada
mata di mana ku panggerai. Pagi ini dua ulunang turun sampai aku nak ande na inu aku ria ibu na pasukurina biadang lakon bau das lo la de agak baropai rumah tai de o diri de sadum betai na au na ino mambang na maragi na ko miro inu na inu mambang ayah apa mana benar nama pemikir apa panginun dan aswat tamu kilaya guna panobe sota di mai ina de urang apuraun tanasa di bengki tinai inu mambang sabe akan denare bunai sao pamayu ikaranang sampai nata seorang kaya manis setara bagus si binteri. sana waulakan Inongaran wauranon nakamukang nangitakan Sa diributan tumati magumukong nilay Sa magunabumuyaka sa mahilabakan Namita ay naosumi
mia kalipat ademia katadem sabe pesalada kana aku lamita kan nadi gitu wang kau ayo marak nalumimba oirai nunina busugu adidu mangarenang Dinapa pegumar geriagam sakang gering Digitu wa anu minang wa pula minta kan Nakasoki ya pikir kaya idulakan Sadi tanah bungkai makarun dinakurung Sadi madi sagina wai no ini mareguna Bayur anu nentai idulakan Nakaya wawatawatan di rumah kunuman Di patan tahu di tapar ramai berpadi Sadi madi sagina au pule minta kena Ya pikiran kau na idulah kena Na kumbuah kena mindu dan berulah dinakan Kalau na obu mai rarampana ubapa pekakelasa pana sadira kaya no mita kaya tenakagi diurende mai la bekan pikiran kau Sekita tapasa pikiran lemita kana Dia kina awang parinsisa noranin Ina intana sigi gila din malasa pikirakan Ina di kupa kisah samberi nudiramagemoge Nurapulinu beni ada di patim pada sagina wahya idulah kena Napa minta pusim bin maladayu nasiratan Sarung buau la dunia ada kapipi yahinna Kaya tasawudi bidma kamulingan Dengan agina tagina dinna Nakapa kebinta dini mawatai nanginatan Sagina nilalaku inubu aku ribunai Sarwa umini latamiya pangulanan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi po na mga rinarinaw ang makang kulalang sa iyang kairwi naggaw ng pananadan. Na di ko iti
lililang ko sinanutuwa at na mga garingyan di pakarong ganata. Dami akang ganata si Rambus sa din na sa babiyan.
saminan diaunan nakakamburak bimbang kusitarin taramatan Ita demang kuku
bagi nakabuta di kata demi ibarat ibarat sama rumah nang bumi tata apa nada inu dinaka edogo naka asal saklan santa adema nadima desagina ali pusang orang satambana sakari Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Di ko sa kanug napituan na alongan naluksakan pagariakan sa indi at pangampungan oranaw. Kaayad na riyang balwi na kan amo na sa pito akar kanuna, so kakapay kan usari ato antangan na kan ama kapunggula lang kun isa irwi nagagaw na pananadam. Sagya kung buwari ang mga rinarinaw na diyak na di plilalilang sagyang kuta o tulakan akanakan sa unayan. Natitang kainibu sa sudika alaan damanen na subusutuhan tanui da kalamba isa tilan naguda ka paawingi. Misampan na edmi at tabu abulug araragaw na sumangda partisan sa katesa pa makin ganyo sa wasalam. Ay nagiya
pantungirakan nakadero utoaulakan kanapa nasa unayan pagi di kubur pagria penana nana minsan dinulatan ani buyainan nulalaku nabiyaimi nukainakan sakadero pagriko inulay alanorinaw ubadi kalau kanau nau berbekal kenai si mengaram panai sadi kau beri kanu ayade nakasa bepan kanaka nasa unayan usara rapai naplaka panurinaw una adang adimu gui inaw au sope apaka di patam ademi aka tajam pasarau koni manto basoto au matang kirei na dine makasarampang ang abi sabai basadai dekung inade aridi sabai dohi inoka pagi mani arima ngapaguri kakurende masa maregu bataun di mantat pakai nokai anu pengi ilalaing wae anu lutakan patano dina beuluyai parama disone makasih uram beyau maka pak bintang din nakumia kam bilai budai akan dewu saginatan ina di mataan panakai nasa unayan ayana nage kanau nina bakanu dinerapan bakadi kutan toki lagi bayai inai nulang naku padi pengan nasi lagu paangai desilo masai beulade nakai nina do bepiagi nande nina sarai adi madurai tapi pantonari kui sakai lalai nasta imanto ayama suaian pagi apare bulan nada orang kumang kusakan wana angunai apakah penagi kau maki nagurinau pagi ria benar dade apa tarangku pakai tolongan akang nakasau suki pantau mamang ngari ku seraku nikai naka
ila maraka